dwi'n ddyn, lwcus iawn. Dwi jyst yn trio gwneud y mwyaf o bob munud gyda'i ar ôl. Llai hyd yn oed yn nabod ti, a ti trio cael arian mas o'n hadu! Paid y colli golwg ar beth sy'n bwysig. Dos o'n golwg i ni di! Pobol y Cwm ar S4C. Dwi'n mynd i dybriodi di, tas o'n peth dwyth. Wona! O! Dad! Nos Lun, nos Fawrth, nos Iau a nos Wener am 8.